Күндү көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн! Сокуон туһунан сэһэргиир, быраап туһунан быһаарар эйгэ биэрии аан күнүнээҕи таһаарыыта Саха телевидениетын күнүскү эпииригэр. Бүгүҥҥү биэриигэ. Биһиги бүгүн билиэхпит бу недееспособность диэн юридическай термин туһунан сөп. Ол аата киһи бэйэтин быраабын толору туһаммат уонна эппиэтинэһи толору ылыммат буолуутун хааччахтаах быраап туһунан. Урбаанньыттарга бу үүнэр 2026 сылга налог ааҕыллыытыгар олус элбэх уларыйыылар киирээри тураллар. Ол туһунан билиэхпит. Уонна бу тус дааннайдар диэн тугуй, тус дааннай куйаар ситимигэр ким эрэ буруйунан элбэх киһи көрүүтүгэр-истиитигэр тахсар түгэнигэр эппиэтинэс хайдаҕый уонна бу киһи бэйэтин тус дааннайын хайдах харыстыан сөбүн ол ньымалар тустарынан билиэхпит. Биэриибит быһа эфиргэ тахсар. Бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ Макс сыһыарыыга ыытаарын нүөмэрбитин санатыам 8914 279 22 62. Студиябыт бастакы ыалдьытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Наталья Клементьевна Куприянова, адвокат. Наталья, үтүө күнүнэн. Үтүө күннэн. Ити биэрии саҕаланыытыгар мин кыратык ити быһааран биэрбитим дии недееспособность диэн ити термин, юридическай термин буоллаҕа дии сокуоҥҥа эйин киирбитинэн. Бу буоллаҕына быһааран биэриэххэ бу. Аха. Ити термин буллана недееспособность диэн гражданский кодекска бар. Бу киһи ыалдьар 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 киһи сеп уйулҕа ыарыһах диэххэ сөп. Бу уйулҕата ыһыллыбыт киһи бу вследствие психического расстройства диэн сөп нууччалыы эттэххэ бу маннык ыалдьар киһи бэйэтэ тугу гынарын өйдөөбөт уонна ол ону хатаан кини хонтуруоллаабат буоллаҕына суудунан бу киһи недееспособнай буолар. Бу недееспособнай буолбут киһиэхэ опекунство государство бу опекун хааччыллыахтаах. Тойоххана бу киһи тугу гынарын өйдөөбөт, бэйэтин действиятын хатаан контроллаабат буоллаҕа дии. Ол иһин атын киһи хайаан да көрүүтүгэр, харайыытыгар наадыйар. Ол иһин бу киһиэхэ опекунство туруораллар. Оччоҕуна бу бэйэтин бырааба хааччахтаах киһи тугу гынара көҥүллэммэтийчэ. Оттон кини бу туох да сделканы хатаан оҥорбот. Тойоххына бу киһи эпиккэ ылы бэйэтэ өйдөөбөт буоллаҕа дии. Тугу гынарын өйдөөбөт, анын тукатын контроллаабат. Ол иһин буоллаҕына туох да сделканы хатаан оҥорбот, барытын бу кини аатыттан опекун оҥорор. Аны туран буллаҕына мээнэ киһи мээнэ ким да ылла даҕаны эйигин бу киһи недееспособнай диир кыаҕа суох. Тоҕо диэтэххинэ, хайаан даҕаны суут быһаарыахтаах. Аны суут хайдах быһаарарый? Холобура, эппиккэ ылы ханнык баҕар киһини бу недееспособнай диэн этиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Бэйэлэрин тугу эрэ маннык выгода дуу ылаарылар дуу, ол эбэтэр атын түгэҥҥэ холобура бу туһанаары баайын дуолун туһанаары оннук этиэхтэрин сөп. Ол эрэн буоллаҕына суут уурааҕынан эрэ бу киһи недееспособнай буолар. Суут онно тугу көрөрүй? Бастатан туран буоллаҕына бу суут буолуон иннинэ подготовкаҕа суут туох экспертиза аныыр медицинскай. Судебно-психиатрическая экспертиза дэнэр сөп. Бу манна кырдьык бу киһи ыалдьар буоллаҕына эрэ бу суут бу киһини недееспособнай гына оҥоруон сөп. Аны туран буоллаҕына ким кэлэн бу туоххатай суутка заявление биэриэн сөбүй бу киһи недееспособнай диэн опекун наада диэн хэп. Онно буллаҕына холобура бииргэ төрөөбүттэрэ, төрөппүттэрэ, оҕолоро эбэтэр тун маннык чугас аймахтара гин буолуон сөп. Итилэр кэлэннэр заявление суруйан биэриэхтэрин сөп. Хөп, онтон буллаҕына суут ону көрөр, уураах таһаарар. Бу уураах тахсыбытын кэннэ биир ый иһигэр күүһүгэр киирэр. Ол аата обретает юридическую силу дэнэр нуччалыы. Ол күүһүгэр киирбитин кэнниттэн бу суут буоллаҕына бу үс күн иһигэр решениетын суут уурааҕын орган опеки попечительства ыытыахтаах. Ол ыыппытын кэнниттэн дьэ биир ый иһигэр бу орган опеки попечительства бу киниэхэ анаан опекун аныахтаах. Ол опекун аныырыгар буоллаҕына, холобур этиэттим дии, бастатан туран аймахтарын аныатыр. Аны туран була мээнэ наабаккын тойоххуну бу киһи сөбүлэһиэхтээх. Эн опекун буолаҕын диэн хайаан да ыйыталлар уонна сөбүлэ сөбүлэҥ ылыахтаахтар сөп. Уонна элбэх баҕайы документ хомуйаллар ол опекун буолалларыгар. Онтон холобура кими да той булбатахтарына ол орган опеки попечительства бэйэтэ ылар. Эппиэтинэһи. Аха, эппиэтинэһи бэйэтэ ылар. Ол аата бу недееспособный киһи хайдах даҕаны сир халлаан ыккардыгар соҕотоҕун көрүүтэ суох хаалыа суохтаах. Эбэтэр государство, ол эбэтэр аймахтара, ол эбэтэр бэйэтэ били баҕатыйан кэлбит киһи опекун буолуон сөп. Жо ким баҕарар кэлиэн сөп. Ким баҕар кэлиэн сөп. Баҕар били аймаҕар утуһуох дьоннор эмиэ баар буолаллар. Соҕотох тулаайах дьоннор баар буолаллар. Ол оннуку холобура ким да суох буоллаҕына оттон ол орган опеки. Соҕотторо буолуохтарын сөп. Ыаллара кытта буолуон сөп. Оннук. Онтон арай бу Бу манна ити самое главное требование били туох диэххэ бу опекун буоларга эн хайаан даҕаны сокуоннай хааскын сиппит буолуохтааххын уонна ол доруобуйаҥ хааччаҕа суох буолуохтаах. Здоровый киһи буолуохтааххын. Дееспособный дэнэр. Онтон арай бу олох соҕотох киһи буоллун хөп холоро кини ол дьэ ыалдьар ол гынан баран олох соҕотох ону ким даҕаны ол аймахтара иҥин биэрэр кыахтара суох буоллаҕына хайдах эрэ холоро ыаллара иҥин биэриэхтэрин Биэриэхтэрин сөп. Заявление биэриэхтэрин сөп. Ыаллара биэриэхтэрин сөп, орган опеки попечительства бэйэтэ биэриэн сөп, хөп. Ол эбэтэр буолла холобура балыыһа биэриэн сөп, балыыһаҕа аһатар буоллаҕына. Ааха. Вот. Вот эти ханнык ыарыыларга ордук итинник ити бырааба хааччахтаах? Ти уйулҕа кэһиллиитэ, ол аата буоллаҕына били туох төбө ыарыыта буоллаҕа дии. Ол онно холобура туох киирэр ити деменция, шизофрения, эбэтэр ити биполярное расстройство диэн баар. Өссө били улахан травманы ылбыт дьоннор эмиэ оннукка киирсэллэр уонна били инсуллаабыт дьоннор эмиэ баар буолааччылар били өйдөөбөт буолан хаалаллар ыалдьан бараннар тугу гыналларын өйдөөбөттөр хонтуруоллаабаттар ол иһин бу киһини оттон недееспособный диэн судунан били статус буоллаҕа дии юридический статус дэнэр һэп недееспособность диэн оннугу ылларан холобура бу киһи харайар көрөр киһи наада диэн судка биэриэххэ наада Онтон арай бу чохолур хайабылыынньа биэрээри гынар буоллахтарына, бу киһи бэйэтэ арай сөбүлэспэт буолла, мин оннук буолбатахпын, ыалдьыбаппын, иин диирэ ол учуоттанар дуу? Учуоттанар. Тоҕо диэтэххинэ бу киһини хайаан да ыҥыраллар судка. Хатаан кэлбэт буоллаҕына, судья даже анараа ол балыыһаҕа барар. Бу аха. Ол онно баран көрөр. Ол аата ол киһи мнениетын учуоттууллар. Ол киһи бэйэтин мнениетын этиниэхтээх, истиэхтээх суут уонна оттон уураах таһаарар буоллаҕа. Ото бу маннык киһи соҕолоро бырааба хааччахтаммыт киһи туох ото хим би бырааптаах буолаадьы туох эрэ дии туох бырааптаах ити холоро суукка киирэргэ ол ити бэйэтэ кэлэр бырааптаах ол бэйэтин көмүскэнэр ото бырааптаах бырааптаах буоллаҕа Ол өссө туох бырааптаах недееспособнай буоллаҕына Ото кини ол аһыыр олорор били эпиккалы жилье буоллаҕа дии социальнай психологическай көмөнү ылар бырааптаах. Дьэ уопсайынан оччоҕуна бу туох эрэ юридическай дьайыылары оҥороро киниэхэ ити күөмчүлэнэр. Аха, аха, хааччахтаах буолар хэп. Кини бу хатаан бу опекуна хуох бэйэтэ сделка түһэрсибэт. Тугу даҕаны атыылаабат даҕаны, атыыласпат даҕаны ити барыта опекунтан тутулуктаах буолар. Аны опекун барыта бэйэтэ дьаһайар буолбатах. Бу холобура имуществоҕа киириэххэ сөп. Ити имуществола дьиэлээх уоттаах буолна. Араас опекуннар баар буолуохтарын сөп. Вот да бу ыалдьар киһини туһанан дьиэтин уотун быдьаан ылыахтарын сөп. Ол иһин була сокуоҥҥа хааччах баар. Туох диэн хааччахтыыр. Бу имуществотын атылыахтааххын диэн. Эп ыалдьар киһи имуществотын ол опекун ылан баран ол эбэтэр холобура бэйэтигэр договор договорунан буоллаҕына бэйэтин аатыгар көһөрөр эмиэ бырааба суох. Онтон холобура бу имуществотын улахан туох эрэ маннык наада буолар. Чэ бу киһи эмтэниитигэр дуу туохха эрэ улахан наада буоллаҕына орган опеки попечительствоттан баран көҥүл ылыахтаах письменнай. Ол оннук ылар эрэ түгэнигэр. Сеп аны буоллаҕына бу опекуннар туохтууллар, отчоттууллар бу имуществотын хайдах туһана сылдьалларын, нолуогун төлүүллэр дуо бу маны барытын орган опеки попечительства отчоттууллар. Уонна бу орган опеки попечительства бэрбиэккэлиир баран бу хайдах олорорун дьиэтин-уотун, бу опекун кинини кыдьык көрөр дуо, аһатар дуо, таҥыннарар дуо диэн баран олорор условиятын бэрбиэккэлиэхтээх, оннук эбээһинэстээх. Бэйэтэ талбытынан бile айбардаабат. Аха. Тоойаххана били хаччытын диэн барытын кини. дьаһайар буоллаҕа дии. Хаччытын барытын кини дьаһайар. Оо, оччо пенсиялээх, хамнастаах, үлэлиэт болоро хөп буоллаҕа. Аха, ону барытын кини дьаһайар. Ол иһин буоллаҕына бу орган опеки бэрбиэккэлиэхтээх. Ото холоро чахаччыта иҥин эмиэ барыта киниэхэ киирэр буоллаҕына бу опекаҕа ылбыт киһи кини туһатыгар туһаныахтаах. Кини эрэ туһатыгар. Хамнас иин ылбат буолла. Ох, хамнас ылбат. Безвозмездный дэнэр опека диэн. Тойхана ханнык эрэ түгэннэргэ бу договор түһэрсэннэр төлөбүрдээх буолуон сөп. Ол эрэн буоллаҕына хокуоҥҥа хорулларынан төлөбүрэ суох буолар опека. Онтон бу буоллаҕына били эпиккэл субсидиялар, пенсиялар игин түһэллэр дии. Ол оннук эмиэ көрүллэр. Ол ону буолла холобура кини бу кини туһа аһыырыгар, таҥнарыгар, олороругар туһаныахтаах. Бэйэтигэр буолбатах. Сөп, сөп. Оттон чэ арай холобура тис сделкаҕа эмиэ киирдэххэ дии бу чэ ыалдьар киһи холобура бэйэтэ баран чэ опекуна суох баҕар чэ атыылыыбын иин диэн турдум билбэт ону холобура бу атыылаһааччы киһи билбэт буолааччы массыынабын атыылыыбын иин диэтин диэһэ оны ону кини опекаҕа сылдьарын билбэт буолаа дии бу холобура атыылаһар киһи ол маннык түгэҥҥэ оччо хайдах буоларый холобура атыылаан кэбистэ Ону буоллаҕына Росреестрга бу информация киириэхтээх. Онно особый отметки диэн дуу, туох эрэ диэн киирээһиҥҥэ була бу недееспособный киһи диэн отметка баар буолуохтаах. Росреестрга. Эптэ. Онтон оннук суох буоллаҕына мин туох диэн билигин сүбэлиибин ити билигин игин араас случайдар буола тураллар. Сделканы оҥоруоҥ иннинэ эн справка көрдүөххэ наада. Дробиям хааччаҕа суох диэн бу. Психологтан, психотерапевтан, наркологтан Тойхана билигин бу тибээҕит истибиккит буолуо, итинник имуществоны кытары спор бөҕөтө баар. Оннук. Оччоҕуна бу хайаан даҕаны тугу эмит атыылаһаары гыннахпына, ити били туох дииллэр диэн. Бээҕин көмүскэнэҥҥин, харысханаҥҥын, харыстааҥҥын били кэлин бу сделка недействительнай буолбатын гына. Эһи справка көрдүөххүтүн сөп. Психдиспансертан. Вот. Ага. Психологтан ити ылаллар ди наркологтан, психологтан көрдүүллэр батта били вождениеға гин оннук справкалары холобура барытын ылан хомуйан уурунан кэһиэххитин Хор ханнык ол хайаан даҕаны дьиэ буолбатах буоллаа дии ол массыына да ылааһын буоллун бу сир сир дьиэ уот бизнес атлыһыктарын сөп холобура Оччоҕуна ти эпиэкэҕэ ылбыт киһи бу киһини наар арыллыы сылдьыахтаах. Арыллыы сылдьыахтаах. Аха. Аны туран була ханна мит көһөр игин түгэнигэр барытын отчоттуу сылдьыахтаах бу туохтарга, опекаларга. Опекаларга. Аха. Эбэһэнистердээх. Онно ол кинини холобура опекаҕа алла даҕаны кини эппиэтинэскэ тардыллар буоллаҕа дии. Бу киһини холобура бу киһи көрбөтөҕөр көрбөтөх түгэнигэр бу киһи хайдара буоллаҕына кини эппиэтинэскэ эмиэ тардыллар ол опекуну. Улахан эппиэтинэс буолла дии опекунство диэн. Оннук ээ. Дьэ чону кыдьыкити хөбүлэһиэмэхтэрин да хөп эбитэ. Хөбүлэһиэмэхтэрин да хөп. Бары хаччы да туохтаҕына ылбат босхо. Аны ол туох эрэ буолан хаалар түгэнигэр аны олохтаҕына эппиэтинэскэ Оннук, оннук. Хөп. Ону чоҕуна ити аймахтара диэтибит уонна ханнык баҕарар билэр киһитэ буолуон сөп эмиэ диэти. Аны биир көрүҥ баар хэп ити була недееспособность ограниченно дееспособный диэн бар. Ол буоллаҕына ити били аргы иһэр хэп ол эбэтэр наркотигынан били үлүһүйэр киһи ол эбэтэр азартный игр Билин оннук наһаа бар дии. Лудамааннар дии. Лудамааннар. Били бар туох бар дьиэлэрин уоттарын барытын атылыллар дии. Ол оннук дьону бу ограниченно дееспособный гыныахха эп. Ону хайдах гыналлар буоллаҕына туохтууллар. Бу холобура бу киһи дьиэтин бэйэтин семьятын тяжелое материальное условие состояниеға киллэрэр буолла. Ол аата бу холобура семьятыгар ыарахан түгэн буолар буоллаҕа дии. Холобура ол кини хаччытын хатаан туттубатыттан сылтаан бу дьиэтэ кэргэнэ оҕолоро дьиэтэ уота суох хаалыахтарын сөп, массыыната суох хаалыахтарын сөп, араас түгэн буолар дии. Ол оннук түгэҥҥэ эмиэ бу ограниченнай диэҥҥэ холобура суут нөҥүө эмиэ заявление биэрэн бу киһини ограничивайдыахха быраабын сөп хааччахтыыгын быраабын. Ол быраабын хааччахтаатаххына холобура бу киһи мелкай маннык туохтары оҥорор холобура атыылаһа маҕаһыҥҥа тахсааһын килиэп атлаһааһын игин диэбит курдук сөп. Онтон була улахан сделкалары кини хатаан оҥорбот бу попечителгэ көҥүлэ суох. Попечитель буолар манна. Анарааҥҥыга били опекун этэ дии, бу манна попечитель буолар. Отон мен кадыр дакаастыахпын наада дии оччоҕуна. Дакаастыгын буоллаҕа дии, дакаастыаххын наада. Укка ол тиийдим даҕаны бу киһини онну гынын диэбэп. Оһуох буоллаҕа дии. Хайаан даҕаны дакаастыахтааххын бу киһи буоллаҕына, холобура бу дьиэтин атлаата да азартнай оонньууларга оонньуурун туһунан свидетель ыҥырыаххытын сөп, хаартыскаҕа түһэриэххитин сөп, видеоҕа устуоххутун сөп. Ити барыта дакаастабыл буолар суутка. Сөп. Оччоҕуна бу маннык хааччахтаах это кэмнээх хааччахтаах буоллаа дии. Холоро болдьоххо холобура бу биир сыл дуу, сыл аҥаара иҥин. Онтон төптөрү уһултараҕын эмиэ суут нөҥүө. Сөп сөп. Оттон кэнники бу киһи туохтаҕына ол үлэҕэ кииригэр киирэригэр иҥин дьайыы хуоҕа. Дьайыан хэп, дьайыан хэп. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына били туохха киирэр буолла кинилэр реестрдаахтар. Ол онно киллэрэллэр. Онно били хорох туохха тэй үлэҕэ ылааһыҥҥа справка көрдүүллэр дии историятын иһин барытын көрдөөччүлэр сорох должностарга ол иһин буоллаҕына буолуон сөп Ото чоҕуна сааларыгар онно эмиэ хааччахтан били суоппар быраабын ыларыгар иһин эмиэ буолуон сөп эбитчи оо эмиэ даҕаны киһи улаханнык толкуйдаан баран эмиэ биэриэн сөп эбит кэмнээх быраабы хааччахтааһын дии Хөп. Ото чоҕуна ти хаччыта аңын барыта киниэхэ киирэр дуу бэйэтэ бэйэтигэр эбэтэр ол холура киирэрин киирэр гынан баран попечителигэр киирэр. Ону попечителэ эмиэ кини интириэһигэр туттуохтаах ол хаччытын. Хөп. Онтон ити холура толору бу тибили мааҕыҥҥы бу кэмнээх буолбатах толору бу били быраабыгар эппиэттээбэт иин киһи хаһан эмэтэ төттөрү быраабын төннөрүөн сөп Төннөрүөн сөп. Итиннэ бұл хокуоҥҥа хорулла сылдьар. Бу холобура били ыалдьар дьоннор били баҕар инсуллаан бараннар бэлэппиккэлы үчүгэй буолаллар дии дьоннор өрүттэллэр дии. Ол өрүттэр түгэнигэр эмиэ хаттаан заявление хоруйуон наада ити опекуна хэп. Бу опекун буоллаҕына холобура недееспособнай киһи бу үчүгэй буолла диэн, аха, доруобуйата тубуста диэн, бэйэтэ тугу гынарын өйдүүр буолла диэн, уонна өссө ити ограниченно дееспособнай диэҥҥэ холобура туох буолуон сөп. Ити недееспособнай киһи, хэп, ол эрэн буоллаҕына киһи хатаан бэйэтэ өйдөөбөт, гынан баран буоллаҕына киһи көмөтүнэн өйдүүр буоллаҕына эмиэ ограниченно дееспособнай дииллэр итини. Аха. Киһи көмөтүнэн өйдүүр дьоннор бааллар баттабаны быһааран биэрдэххэ гин диэбит курдук. өр баҕай били илиитинлэрин атахтарынан бааран биэрдэхтэринэ эмиэ оннукка эмиэ ограниченный буолаллар. Эп онтон холобура ити полностью өйдөөбөт били тугу гынарын өйдөөбөт, хатаан контроллаабат киһини холобура үтүөрдэн үтүөрүөн хэп буоллаҕа дии ханнык эрэ кэминэн холобура ол оннук түгэҥҥэ бу заявление биэрэн төптөрү бу уһултараҕын. Эмиэ чоҕуна барыта суут нөҥүө буолар буоллаҕа дии. Оччоҕуна эмиэ ити төттөрү Били экспертиза хайаан да барыахтаах. Ааха экспертиза бараллар. Эти судебно-психиатрическая экспертиза дэнэр. Уонна буоллаҕына оттон ол туох киһи опекун эмиэ истэллэр буоллаҕа дии суутка опекун кэлэн холобура бу үтүөрдэ диэн эмиэ дакаастыахтаах. Холобура кини тоҕоннук диэн быыбакка кэллэй дии. Уонна буоллаҕына холобура быраастартан иһин бир справка баар буолуохтаах. Доруобуйата тупсан эрэр диэн, тупсубут диэн, анализтара үчүгэй буолбуттар диэн. Оннук ити барыта дакаастабыл буолар суутка. Сөп. Онтон холобура үтүөрбэт диагнозтар эмиэ баар буолаллар. Бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Шизофренияны холобура үтүөрбэт. Уну билигин ити хомойуох иһин деменция тун түөһэйбит дииллэр дии биһиэхэ сахалыы. Холобура ол оннук түөһэйбит дьону эмиэ холобура төттөрү чөлүгэр түспэт дииллэр. Оннук аха. Ону буоллаҕына ити түөһэйбит били үксүн буоллаҕа сүрүннээн кырдьаҕас дьоннор түһэйэллэр дии түргэн оҕустук. Ону ити хайыахха наада куттаммакка суутка били заявление биэриэххэ наада. Хэп тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына бу киһи хайаан даҕаны киһи атын киһи көрүүтүгэр наадыйар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына инник заявление биэрдэххинэ бу кини опекуннаннаҕына дьэ олоҕо тупсар буоллаҕа дии. Онно били эпикалы көрүүтүн-харайыытын, эмтэнээһинин барытын бу эпикуна быһаарар буолар буоллаҕа дии. Ол иһин көмө курдук дии саныыбын мин. Дьиҥнээхтии ыалдьар киһиэхэ бу улахан көмө буолар опекун. Отон олору иһин биир аймахтара ананар буоллаҕына, тэһин биир үксэ аймахтара ананаллар буоллаҕа. Үксүн ахан. Үксүн Онон онно хадара бу туох курдук тими. Чото бэйэни эмиэ арый даҕаны бу харыстаныы курдук буолар буоллаа дии. Аха. Ити араас дьон дьон билигин бааллар буоллаа дии. Ону албыҥҥа ыйын түбэспэтин иин диэн хайдах эрэ туох курдук дии. Аха, аха. Олор бу ыалдьар дьонуннук недееспособнай буолбатах, суудунан да өйдөөбөт гынама ыалдьар. Онтон ол холобура эпиккалы кырдьык билэн этэрин курдук массыынатын атылаан кэбистин, дьиэтин атылаан кэбистин. Ону эмиэ дакаастыахха наада буоллаа дии, бу киһи ыаддьар буолан. Аны холобура маннык арай-ча суудунан недееспособнай буолбатах эбит сөп. Улаата суут нөҥүө оннук уураах тахсыбатах. Ол эрэн бу киһи кырдьык ыардьар, ыалдьар эбит сөп. Уонна дьиэтин атылаан кэбиспит буоллаҕына бу манныкка эһиги холобура родственник эбэтэр аймаххыт ким эрэ или кэргэҥҥит, оҕолоргут, төрөппүттэргит бу сделканы недействительнай гына туохтуохтарын сөп суут нөҥүө. Ол аата бу ыаддьар буолан бу манна түһэристэ дии. Дакаастыахха наада онно сөп. Онно били медицинскэй справканы эмиэ итиннигит экспертиза гин оҥоттороллор. Сөп, аха. Көтүрүөххэ Көтүрүөххэ сөп буолуо дии. Суут нөҥүө көтүрүөххэ сөп бу сделканы. Кэнники даҕаны тугунан да, күнүнэн дьылынан. Аха. Көтүрүөххэ сөп. Сөп. Биһи билин бу кэпсэтиибитин кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ салҕыахпыт, эмиэ бу киһи быраабын хааччахтаах быраап бэйэтин быраабын толору туһаммат уонна эппиэтинэскэ эмиэ бу толору ылыммат буоллаҕа дии. Ити тиэмэбитин эмиэ угуйук кэнниттэн салҕыахпыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу ахсынньы 11 күнүттэн Тооку уонна Чысхаан диэн ойуулук улахан экраҥҥа тахсыаҕа. Бары кинотеатрдарга оҕолоргутун кытта бу Саҥа дьыллааҕы бэлэх оҥороҥҥут эмиэ бу ойуулугу Тооку уонна Чысхаан ойуулугу хатылыам ахсынньы 11 күнүттэн көрөөрүн. Биһиги эмиэ билигин бу кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ бу саҕалаабыт тиэмэбит кэпсэтиэхпит. Эһэти экраҥҥа билигин бу Тооку уонна Чысхаан ролигын көрөҕүт. Ахсынньы 11 күнүттэн республика бары кинотеатрдарыгар Тооку уонна Чысхаан ойуулугу дьиэ кэргэнинэн баран көрүн. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриини быһа эпииргэ көрө-истэ олороҕут. Биһиги бу кэпсэтэр тиэмэлэрбитигэр эһиги ыйытыылардаах буоллаххытына биһиэхэ Макс сыһыарыыга ыытаарын 8914 279 22 62 Биһиги билигин кэпсэтэр тиэмэбит бу хааччахтаах быраап туһунан. Ол аата киһи бэйэтин быраабын толору туһаммат уонна эппиэтинэһи толору ылыммат буолуутун туһунан биһиги билигин кэпсэтэ олоробут. Ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын Макс сыһыарыыга. Биһиги ыалдьыппытын өссө төгүл билиһиннэриэм. Биһиэхэ кэлэн олорор Наталья Клементьевна Куприянова, адвокат. Наталья, ити билигин Оттон эпиэкэҕэ ылбыт киһи туһунан иһин отон быһаара сатаатыбыт дии. Ону холобура бу хааччахтаах, бырааптаах киһи бу опекунун чэ сөбүлээбэт түгэнигэр эбэтэр туохха да то уорбалыы миигин сөп буоллаҕа дии. Оччоҕуна кини бу киниттэн батыныан хөп дуо бу эпиэкэ анаммыт киһиттэн? Батыныан хөп. Аха, бу маны буоллаҕына кини бу орган опеки и попечительство тиийэн заявление суруйар сөп. Мин холобура бу киһи бырааппын туох бырааппын кэһэр диэн, интэриэспин көмүскээбэт диэн. Мин холобура туох улахан маннык хаччыбын байбын долбун бэйэтигэр эрэ туһанар, миигин эмтээбэт, куһаҕаннык сыһыаннаһар, араас буолуон сөп буоллаҕа дии. Ону бу киһи бэйэтэ баран суруйуон сөп. Ол эбэтэр аймахтара, ол эбэтэр соседтара да тиийэн орган опеки попечительства үҥсүөхтэрин сөп. Оччоҕуна орган опеки попечительства тиийэн бэрбиэккэлиэхтээх хайаан даҕаны. Аха бу кырдьык этэр дуо диэн. Онтон холобура дьэ оннук түгэн буолбут аха. Орган опеки баран тиийэн аак оҥорор, ол бу киһи кырдьык көрбөххө харайыллыбакка сытар эбит да Аһа, дьиэтэ-уота эппиэттээбэт эбит, аны туран холобура аһаабат-сиэбэт, ыалдьар буолбут буоллаҕына, кини бу опекуну ылан устан биһэр кыахтаах. Оччоҕуна бу опекун холобура акт таһаарар буоллаҕа дии, орган опеки попечительства, ол оннук же аагынан төптөрү бу киһини устан бистэҕинэ, бу киһи бырааба барыта эмиэ тохтон хаалар. Бу киһи бу туох это недееспособный киһи хаччытын талбат буолар, Аха, били эпиккалы кини имуществотын да хатаан туһаммат буоллаҕа дии. Ол иһин бырааба барыта быһыллар. Ол иһин быраап кэһиитин хайаан даҕаны били үҥсүөххэ наада. Тойханы бу ыаддьар киһи бэйэтэ хатаан үҥсүү хоҕун эмиэ сөп. Вот да. Ыалдьар киһи били өйдөөбөт буоллаҕа дии. Ол иһин өйдөөбөт буолан эмиэ хатаан бэйэтин быраабын көмүскэнэр кыаҕа суох буоллаҕына, куттаммакка заявление тиийэн суруйуохха наада орган опеки попечительства. Оччоҕуна бу кини аймахтара эҥин буолуохтарын сөп диэбиттии эбэтэр туора да дьоннор буолуохтарын сөп хайаан даҕаны аймахтара буолбатах. Аха, аха. Аха, бу маннык отон быһыыны көрдөхтөрүнэ. Аха. Оннуттан доказательство баар буолуон наада хэп били эпикалы тылынан тугу баҕара диэххэ хэп. Ол иһин буллаҕына видеоҕа устан дуу, хаартыскаҕа түһэрэн дуу, итирдик били доказательстволаах тиийэр өссө ордук буолуо. Оччоҕуна эмиэ бу холура уларытар, аны оччоҕуна эмиэ саҥа киһи ананыан наада дии. Ананыан наада. Оччо эмиэ барыта хаҥалыттан Эмиэ хаттам хаттааҥыттан барар, оттон орган опеки оттон суудун урааҕа баар буоллаҕа дии бу недееспособный диэн. Онтон орган опеки дьэ бу опекун көрдөөн барар эмиэ. Онтон бу хааччахтаах бырааптаах киһи холоруча сулумах киһи буоллаҕына кэргэн иин ылыан сөп Хуох буоллаҕа дии. Хуох буоллаҕа дии. Пахай. Ото оччоҕуна бile пиэкэҕэ ылбыт киһитэ көҥүллээтэҕинэ даҕаны ылбат. Уох буоллаа дии. Хатаан недееспособнай киһи оттон хатаан өйдөөбөт киһини хайдах даҕаны ол үлэлиэн эбэ буолуо хэп. Үлэлиэн сөп. Били доруобуйатыгар улахан туга суох буоллаҕына. Онтон буоллаҕына кэргэн ылааһына суох. Да. Оо. Вот ча холоро олох улаханнык ыалдьар киһи буолуон сөп буоллаа дии. Ти хатар киһи инсультаабыт киһин буола. Ото ти холоро шизофрения иҥин диэҥҥэ иһин хорҕор үчүгэй баһы буолан ылаллар диэн иҥин дии. Баҕар оннук кэмигэр игин кэргэн ылбат да иһин биир. Недееспособный буоллаҕа дии. Дехуудунан недееспособный буоллаҕына кини ол эппиэтинэс буоллаҕа иһин биир кэргэн ылыы. Ол иһин кини хатаан оннукка эппиэттээбэт. Точчоҕуна кини бэйэтин бырааба диэн бу балыыһаҕа сылдьан көрөр, араас бу өйөбүлү көмөнү ылар иҥин буоллаа. Эмин томун, ол бу били эпиккалы массажка дьэн аҕалан, психологка көрдөрөн, итини барытын бу опекун оҥоруохтаах. Отарай үөрэниэн иин баҕардаан Үөрэниэн баҕардаҕын оттон эмиэ холобур эмтэнэригэр, үөрэнэригэр эмиэ көмөлөһүөхтээх. Кини уопсайынан бу опекун кини быраабын уонна интириэһин көмүскүөхтээх. Атын дьон иннигэр эмиэ. Ото ти бу биһи холоро улахан дьон туһунан кэпсэттибитчи бу билигин бу холоро 18 сааһын туолбут киһини бу быраабын хааччахта хааччахтааһын туһунан сөп. Онтон арай оҕолорго бу хайдах барар холоротон куһаҕаны бар эттэххэ оҕол эмиэ ыалдьан Ыалдьаннык буоллаҕа дии аха. Онно буллаҕына оттон эмиэ опекунство буолар. Ити 14 сааһыгар оҕо бу маннык недееспособный игин буллаҕына холобур опекуннанар хайаан даҕаны сөп. Онтон 14 сааһыттан 18 сааһыгар дылы попечитель дэнэр. Оттон ити недееспособный диэн буолбакка именно бу көрөр харайар киһитэ суох буоллаҕына попечительнар сөп. Онтон холобура ыалдьар киһи ыалдьар оҕо холобура этэбин дии опекун 14 сааһыгар онтуката эмиэ били аймахтара буолуон сөп. Ийэтэ эгин буолуон сөп. Холобура ыалдьар оҕону эмиэ оннук опекуннаныахтаах. Тэ миэхин биир оттон улахан киһи киэнин курдук процедурата Оннук оннук Олор попечитель ананар эмиэ суутунан барыта. Эмиэ суудунан барыта. Биир туохторута. Аха. Опекун ананар суудунан уонна инник инник барыта барар. Тойтаргын бу холор уон төрдүн туолбут оҕо эмиэ тон бэйэтэ эмиэ элбэх бырааптаах ти холобура дии үлэлиэн даҕаны сөптөөх бырааптаах ону маны бэйэтин һээкэйин атыылыыр бэйэтэ карталанар иҥин бырааптаах ол иһин эмиэ холобура итинник попечитель дэнэр дии он аха сөптөөх курдук опекун уонна попечитель диэн уратыта диэн холобура опекунство диэн ити 14 саастарыгар дылы ылаллар көрүүтэ харайыыта суох хаалбыт оҕолор бааллар дии ол ону опекунствоҕа ылаллар төрөппүттэрэ суох хаалбыт оҕолор игин онтон 14-тэриттэн 18-тарыгар дылы попечитель буолар ото 18-ын тула чоҕуна төттөрү тохолору үтүөрбэтэҕинэ халгыы эмиэ опекуннанар аха эмиэ иһин би очо хаҥалыттан бу уһутунан буолуохтаах дуу эбэтэр оннук хаалан хаалар дуу Отоһуу турааҕа тахсыбыт буоллаҕына ол холобура уларыйбатах буолан оннук хаалар буоллаачы. Оччоҕуна бу билигин буһуги бу хааччахтаах быраап туһунан хаамай сүрүн бу тосхоллорун быһааран биэриэхэйин дии холобура бу быһаарыныы хайаан даҕаны суут суут нөҥүө барар хэп хайаан да суут атын ханнык даҕаны тэрилтэ орган опекита буоллун ханнык да тэрилтэ бу киһини недееспособнай оҥорбот суут эрэ уурааҕынан даҕаны ол психдиспансерийн буолбут уох уох ханнык да быраас даҕаны ол оннук бу недееспособнай бу киһи недееспособнай диэн диагноз туох диагноз буолбатах именно недееспособнай диэн статус биэрбэт суут эрэ биэрэр бу. статуһу. Уонна хайаан даҕаны киниэхэ опекананыахтаах. Аха, опекананыахтаах. Уонна оттон бу суут уурааҕа эппитим дии үс күн иһигэр күүһүгэр киирдэҕинэ орган опеки попечительство барар. Уонна оттон опекун ананар. Опекун буолла хайаан даҕаны 18 сааһын туолбут буолуохтаах уонна били дееспособный буолуохтаах. Хааччаҕа, туох да хааччаҕа. Туох да хааччаҕа. Уонна бу араас ол-бу сделканы, бу баайын-дуолун холобура чэ атыылыыр, бэлэхтиир иҥин буоллаҕына, хайаан даҕаны эпиэкэ нөҥүө көмөтүн көҥүлүнэн. Көҥүлүнэн. Онно бу эпиэкэҕэ ылбыт киһини ким контроллуур этэй? Бile хайаан даҕаны бile отчуттуур диэбиппит дии Аха. Орган опеки попечительствоны кини бу опекуну кини контроллуур буоллаҕа. Аха. Аха, кини контроллуур. Опека, попечительство органа. Аха. Опекалар буоллаҕына бу именно опекуну контроллууллар. Бэйэтин тугун эбэһинэһин толорор дуо диэн, бу ыалдьар киһини көрөр дуо диэн бэрбиэккэлииллэр. Аха, онно бу эмиэ суут уурааҕынан бу быһаарыныы хааччахтаах быраап туһунан көтүрүллүөн сөп киһи үтүөрдэҕинэ дии. Оннук. Уонна мааҕын билэппиппит били кэмнээх болдьохтоох хааччахтааҕын ити арыгы иһэр, Аха. наркотигынан үлүһүйэр. Эбэтэр лудоманнар ити били туох диэххэ азартные игры оонньуур дьоннор эмиэ ити ограниченно дееспособный буолуохтарын сөп. Бу именно дьиэ кэргэнин ыарахан туохха оллукка олордор буоллаҕына эрэ. Эп анун мили дакастыхха наада буоллаач. Бу киһи бу хатаан хаччытын игин туһаммат, хаттаан бэйэтин туох диэххэ дьаһаммат буолан бу дьиэ кэргэнигэр ыараханы үөскэтэр диэн. Ол оонньуурун түмүгэр бу дьиэ кэргэнэ бу отон улахан кыһалҕаны көрсөр диэн. Вот, аха. Ону дакастыахха наада. Тоол гынан баран манна эмиэ били туох барыта ноолоох диэбиккэ дылы били сааларга суоппар быраабын ыларга ханнык эмит били үлэҕэ эйин киирэргэ эмиэ мэһэй буолуон сөп. Аха, мэһэйдиэн сөп. Ону эмиэ отон өйдөөн туран быһаарыныыны ылыныахха наада дии. Ото олох эмтэммэт дьоннор бааллар ээ. Билигин наһаа элбэх киһи буолбут. Эдэрдэр даҕаны ити саастаах да дьоннор бу именно оонньооһуҥҥа хаччы угаллар. Наһаа элбэх хаччыны били түргэнник хаччылаарылар. Уонна онтукаҥ ыарыы буолан хаалар эбит. Бу киһи уонна бу ыарыыттан сатаан тахсыбат. Хас да сылы быһа холобура оонньоон-оонньоон туох да дьиэтэ-уота суох, массыыната суох хаалбыт дьоннор бааллар. Холобура уонна онно оттон эпиккылы кэргэннэрэ эмиэ оҕолоро эмиэ ол онтон эрэйи көрөллөр буоллаҕа Ол иһин оттон бу маннык киһини оттон отой ыксабыл буоллаҕына суут нөҥүө ограничивайдыахха сөп. Быраабын. Тохомуйуох иһин уонна тибилигин ити түөһэйии иҥин наһаа элбээтэ дииллэр дии. Ол иһин итинник ити ити диагнозка эмиэ маннык бу быраап хааччахтанар да. Оннук аха. Инсульга эмиэ холобура. Инсульт эмиэ наһаа элбэҕэ. Билигин эдэр да дьоннор инсульдуур буолбуттар. Ол иһин буоллаҕына холобура итинник ыалдьар киһи бэйэтин хатаан көрүммэт киһи баар буоллаҕына то заявление суруйан бу киһини опекуннатыахха наада. Сөп. Наталья, бүгүн кэлэҥҥин биһиэхэ кыттыбыккар, наһаа үчүгдүк быһаарбыккар махтанабын. Өссө даҕаны ыҥырыахпыт. Баһаалыста кэлэр буолла. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт, онно биһи кэпсэтиэхпит бу урбааҥҥа саҥа киирэр нолуоктар, нолуок ааҕыллыытын туһунан уонна бу тус дааннайы киһи бэйэтэ хайдах харыстыан сөбүн уонна бу тус дааннайдар куйаар ситимигэр элбэх дьон көрүүтүгэр-истиитигэр тобарар буоллахтарына эппиэтинэс хайдаҕый? Эһиги биһиэхэ кэпсэтэр тиэмэбитигэр ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын Макс сыһыарыы нөҥүө 8914 279 22 62 нөмергэ. Как построить культуру безопасности в компании? Повторяем главное. Поехали! Проведите аудит. Какие данные у вас есть и где дыры. Запустите тестовый фишинг и проверьте, кто кликнет. Организуйте опрос сотрудников на знание основ. Установите четкие правила, как работать с данными, паролями и удаленкой. Не используйте водянистых формулировок, все должно быть четко и понятно. Создайте группу из IT, HR и кураторов в отделах. Без них изменения не привяжутся. Составьте план с KPI. Например, снизить фишинг на 30% за полгода. Без поддержки руководства ничего не выйдет. Поощряйте лучших. Бонусы, доска почета. Обновляйте обучение, например, про дипфейк. И главное, личный пример руководства. Микрообучение 5-10 минут. Геймификация и метрики, без которых не понять, работает ли ваша программа. Безопасность – это процесс. Пять принципов. Постоянство, постепенность, практика, поддержка сверху и измеримость. Применяйте эти шаги, и ваша компания станет неуязвимой. Күндү көрөөччүлэрбит эһиилгэттэн бу урбаан эйгэтигэр нолуок ааҕыллыытыгар төлөөһүнүгэр үгүс уларыйыылар киирээри тураллар. Онтон бу уларыйыылартан оттон үгүс дьон дьиксинэр уонна бу араас тэрилтэлэргэ кыра дьоҕус тэрилтэлэргэ бу бу түһээн охсуулаах буолуон сөп диэн саныыллар. Оттон Санаа араас, бүгүн биһиги чопчу уларыйыылар тустарынан кэпсэтиэхпит уонна кэпсэтиибит түмүгэр бу тус дааннайдар тустарынан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыппытын көрсүөхэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Уйгулаана Соловьева, юрист. Уйгулаана үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон билигин бу угуйук иннигэр кылгас соҕустук туохтар тустарынан кэпсэтиэхэйин бу хайдах уларыйыылар киирэллэрий онтон угуйу кэнтэн салгыахпыт. Билигин быйыл буллаҕына улахан баҕайы уларыйыылар киирдилэр налоговай кодекска. Ол гынан баран туох буллаҕына НДС-пыт билигин сүрбэ бырыһын буллаҕына билигин сүрбэ икки бырыһын буолар хэп. Холобура урут буллаҕына 60 мөлүйүөҥҥэ 2 тыһыынча бу быйылгы сылга да 60 мөлүйүөҥҥэ дылы сыллааҕы дохуот буолар буоллаҕына холобура да Онно НДС төлөммөт диэн хэп. Онтон улаатар түгэнигэр холобура сүрбэ бырыһын НДС төлүүллэр. Бары туохтар предпринимателлар, компаниялар, холобура хэп, урбаанньыттар. Онтон буллаҕына 2 тыһыынча сүрбэ алта сылтан доходун сүрбэ мөлүйүөнтэн үрдээтэ даҕаны Сылга дии? Аха, сылга үрдээтэ даҕаны, хайаан даҕаны уже туох НДС төлүүбүт диэн буолар. Онно НДС-пыт эмиэ үрдээтэ сүрбэ икки бырыһыан буолла. Аха, урут сүрбэтэ да? Сүрбэтэ. Билигин бу буллаҕына туохха сыйа баайы киллэрээрилэр, холобура, эһиилги сылтан сүрбэ мөлүйүөнтэн буолар, онтон 2 тыһыынча сүрбэ сэттэ сылга 15 мөлүйүөн буолар, онтон 2 тыһыынча сүрбэ аҕыс сылтан уже маннык 10 мөлүйүөнтэн дохуоппут үрдээтэ даҕаны, хайаан даҕаны НДС төлүүбүт диэн буолар. Ол аата ити сыл аайы кыччаатар кыччаан иһэрэбитчи дохуот холобура эһиил сүүрбэ диэтибит, онтон сүүрбэ сэттэ сылга 15 мөлүйүөнү ылар буоллун даҕаны булгуччу бу НДС диэн төлөнөр дии бу налог на добавленную стоимость диэн буолар буолар дии НДС диэн олору быһааран биэрдэххэ аха ото бу ханнык тэрилтэлэр маны төлүүр буолалларый Бу тэрилтэлэргэ буллаҕына туох диэн буолар ханнык диэн буолбакка дохуокуттан тутулуктаах буолар. Холобура дохуотун үрдээтэ даҕаны НДС төлүүгүн диэн буолар хэп. Холобура, но билиҥҥи тугунан туох диэххэ сөбүй, били чэпчэтиини эмиэ хаалларбыттара хэп. НДС эмиэ кыччыан сөп. Холобура, 10 бырыһыаҥҥа дылы именно социально значимые диэннэ туһааннаах табаардарга кинилэргэ хаалар. Холобура, бу продукталарга, МК, медицинскэй оборудованиеҕа, айан холобура, Онно да атын маннык туохха перечиҥэ киирэ сылдьар табаардарга кинилэр буллаҕына сүрбэ икки бырыһыан буолбакка, холобура 10 бырыһыан диэн хайыыллар. Онно эмиэ туох баар эбии талыахтарын сөп, холобура туохтар урбаанньыттар сүрбэ икки бырыһыаннаах диэн баар, 5 бырыһыаннаах НДС, уонна 7 бырыһыаннаах диэн баар. Онно бэйэтэ эмиэ туохтан туспа кинилэр бэйэлэрин туохтарын көрүөхтэрин наада буолар, кинилэр хайысхаларыгар маннык НДС хайдах ордук буолуо диэн. Холобура сорох түгэҥҥэ сүрбэ иккилээх эмиэ барыстаах буолар. Вычет игин оҥорорго, сорохторго буллаҕына бу эмиэ лимиттэр хайыыллар. Хэп холобура сүрбэ мөлүйүөнтэн 272 мөлүйүөҥҥэ дылы дохуоттаах буоллахытына 7 бырыһыан буолар, 5 бырыһыан буолар. Онтон холобура 272 мөлүйүөнтэн 490 мөлүйүөҥҥэ дылы усайан туххатарга духуукка кинихунна уже хеттеме хетте бырыһынаах анда сэмит алыахха хөп. Оччоҕуна отон тэрилтэ бэйэтэ ааҕынан көрүөн наада эбит да кини. хайдах төлүүрэ ордук буоларын дии. Билигин холобура уже тухтар уларыйыылар киирдилэр диэби курдук. Ол иһин хайаан да бары бэлэмнэнэн, хайаан булгаахтардарыгар, юристарга, ну, обращайся гынаннар бэлэмниэхтэрин наада буолар буларыйыыларга хайаан даҕаны. Уйгулаана биһи билигин кылгас угуйукка барыахпыт сөп. Эмиэ ол кэнниттэн бу кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит ханна даҕаны ыраатымаан, угуйук түргэнник ааһыаҕа. 68% утечек в облаке из-за ошибок в настройках. Как защитить данные? Разбираем за одну минуту. Итак, основные угрозы – это открытые папки, фишинг аккаунтов и бывшие сотрудники с доступом. Проверьте, кому сейчас доступны ваши файлы. Придерживайтесь следующих правил. Шифруйте файлы, ограничивайте срок доступа, ставьте пароли и водяные знаки. И никогда не давайте права на редактирование без необходимости. Давайте доступ по принципу минимум необходимого. Если взломают аккаунт сотрудника, ущерб будет ограничен. Используйте шифрование. Например, криптоматор, VeraCrypt и системы контроля, такие как Google Audit Log. Если что-то подозрительное начнет происходить, вы сразу это увидите. Настройте доступ, шифруйте данные и проверяйте логи. Раз в месяц ревизия прав. Безопасность в ваших руках. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэрии быһа эфиргэ тахсалларор, биһи билин кэпсэтэбит бу урбаанньыттарга налог уларыйыытын туһунан. Эһиги ыйытылаах буолахытына Макс сыһыарыга ыытаарын 8914 279 22 62 биһиги кэпсэтиибитин саҕалыах салҕыахпыт. Уйгулаана Соловьева бүгүн биһиэхэ юрист кэлэн кэпсии, быһаара, сүбэлиэ-малы олорор. Уйгулаана оччоҕуна ити эттибит ти биһиги бу форматыттан тутулуга суох холоро эн дохуотун 20 мөлүйүөн буолла даҕаны бундыс диэн төлүүгүн холоро мин бу ипы да буолуум быычыкаайык чэ арый да улахан бу хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оо да буолуум оччо хим биир ити ындыс диэн төлүүр буолабын да хим биир төлүүр буолаҕыт дохуоккуттан тутулуктаах буолар барыта бу ындыс оччоҕуна мин бу эһиил 20 мөлүйүөнү ыллым даҕаны Э, бу быйыл 20 мөлүйүөн ыллым даҕаны эһиилгэттэн ындыыс төлөөбүтүнэн барабын 26 сылтан. Холобура, туох диэн буолар хэп. Быйыл буллаҕына сыллааҕы дохуоккут 20 мөлүйүөнтэн элбээтэ даҕаны, эһиил патеҥҥа холобура патен даҕаны эбэтэр НДС-тан даҕаны кыайан киирбэккит, хайаан даҕаны уже НДС төлүүр буолаҕыт хэп. Онтон буллаҕына 27 сылга НДС төлөөбөт гына, Ол аата 26 сылга эһиги дохуоткут 15 мөлүйүөнтэн кыра буолуохтаах хайаан даҕаны. Ону эмиэ көрөллөр. Онтон 27 сылга НДС төлөөбөт туһугар. НДС төлөөбөт туһугар, холобура, 26 сылга төлөөбөт туһугар да, холобура, 10 мөлүйүөнтэн кыра буолуохтаах дохуоткут. 27 сыллааҕы дохуотун. 27 сыллааҕы дохуотун. Оччоҕуна биир сылы төттөрү баран бараннар көрөллөр. Оннук көрөллөр, аха. Ол аата дьиҥинэн быйылгаттан бу уларыы номнуо киирэн бардаҕа дии. Холобура, быйыл 20 мөлүйүөн буолла даҕаны э таҕыста даҕаны эһиилгэттэн бу тохсунньу бастакы күнүттэн ындыас төлөөн барар. Аха, төлөөн бараҕат. Хайаан даҕаны. Онтон ити билигин урбаанньыттар араас ити туохтарга олороллор дии. Холобура, налог систиэмэлэригэр усыын, патент, ону то ти уопсай. Дии, ону кинилэргэ ти хайдах буолары бу патеннаах да дьоҥҥо самозанятайдар өссө бааллар дии, онно быһаарыахха. Билигин буллаҕына аан бастаан холобура урбаанньыт буоларгытыгар хайаан даҕаны бэйэҕит көрүөххүтүн наада буолар хэп эһиги дьыалаҕыт бу патент диэн налоговай систиэмэҕэ бассар ду бассыбат ду диэн хэп тоҕо этэргин патент буллаҕына маннык тохтук өйдөөдөххө аһылга биир суумманы төлүүгүт онтукайгыт буллаҕына налог диэн буолар Холобура иһин биир кыра буолар, УСН-тан холобура тэҥнээн көрдөххө сөп. Ону бэрэбиэркэлииргэ буллаҕына, боростуой сөп, дьиҥинэн буллаҕына биһиги туохха налоговай сайтыгар калькулятор диэн баар сөп. Ол онно киирэммит биһиги бэйэбит туохпутун бэрэбиэркэлиибит. Бу биһи дьыалам, мин дьыалам, мин хайысхам патеҥҥа бастар ду бассыбат ду диэн. Ол кэнниттэн холобура сразу хуруйаммыт, ону ону хуруйан бартын хайаатахпытына, ол калькулятор көрдөрөр Сыллааҕы төлөбүрүм төһө буоларый бу патеҥҥа диэн холобура. Ол иһин патеҥҥа эмиэ холобура эмиэ лимиттардаах. Быйыл буллаҕына 60 мөлүйүөҥҥэ дылы дохуоттаах буоллаххытына патент систематыгар киириэххин сөп диэн сөп. Эһиил эмиэ бу эмиэ кыччаан биэрдэ. Сүрбэ мөлүйүөҥҥэ ылла кыччаата. Үс төгүл кыччаан хаалла. Үс төгүл кыччаан хаалла. Оччоҕуна эмиэ бу патеннаах да киһи эмиэ НДС төлүүр буолар да? НДС эмиэ төлүүр. Онто холобура хүрбэ мөлүйүөҥҥэ дылы төлөөбөт диэн НДС. Хүрбэ мөлүйүөнтэн хүрбэ мөлүйүөнү куоһардаҕына. Хүрбэ мөлүйүөттэн таҕыстаҕына кини эмиэ патент систематтан таххан хаалар. Ээ, пахай. Ол иһин холобура билигин туох диэн баар буолар хөп. Бу налоговай системалары иккиэн холбоон туттуохха хөп. Патент онно буллаҕына туох диэн УСН хайаан даҕаны УСН эмиэ туох курдук эбии фон курдук эмиэ хайаан даҕаны ылыныахха наада. Холобура сыл устата эһиги холобура патенттан таххан хааллаххытына уопсай системаҕа көспөт гына УСН-ҥа хаалар гына УСН эмиэ туһаныахха наада диэн. Ол онно иһин биир отчуоттур УСН-ҥа холобура тутубатах да буоллаххытына отчуот эмиэ ыытыахха наада буолар иһин биир хайаан даҕаны. Уонна туох диэхпин баҕарбыппыный патеҥҥа иһин биир туох буолар хэп хас даҕаны хайысхаҕа туспа-туспа патен ылыахха наада буолар. Холобура эһиги бэйэҕит дьыалаҕытыгар хас да хайысхалаах буоллаххытына биир биир туохха эмиэ патен бэриллэр, атын эмиэ хайысхаларгытын эмиэ бэрэбиэркэлээн көрүөххүтүн сөп. Ол онно ол хайысхаларгытыгар патент суох буоллаҕына, УСН-нан төлүүгүт холобура. Ото патент диэн уопсайынан ити тимин билэрбин ити таксистар иҥин тутталлар дии. Уонна өссө кимнээх холобура ити парикмахердар. Аха, парикмахердар бэйэҥ холобура истинэн атылыыр им буоллаххытына онно ол ол элбэх ту хайысха киирэр патеҥҥа дьиҥинэн бэйэн образовательнай услуга ин оҥорор буоллаххытына эмиэ патен эмиэ онно бассар холобура. Репетитордар репетитордар. Ото чоҕуна мин самозанятай буолбаппын да репетиторим буоллахпын. Холобура, манна өйдөөн көрүөххэ наада буолар. Хэп самозанятай буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, самозанятайга эмиэ лимиттардаах. Холобура, сылга 2 миллион 400 тыһыынчаттан тахха оһохтоох дохуоткут. Ол ыйдааҕы дохуоткут 200 тыһыынча буолуохтаах. Онно буллаҕына, холобура, 6 бырыһыан буолар бэйэҕит дохуоккутуттан самозанятай буоларгытыгар. Ол онно эмиэ көрүөххэ наада буолар. ИП буолар, урбаанньыт буолар ордуктуу, самозанятай эмиэ буолар ордуктуу диэн. Тоҕо этэргин, холобура, ИП-га туохтаах буллаа дии. Налоговая системалара атыттар дии. Кудуппатын хороҕор быдан выгодный буолар да. Хылга биирдэ холобура 30 тыһыынча, 24 тыһыынча дии куртөлөөн кэбистин. Бэйэн онно эмиэ барытын калькулятор таһаарар бу хайысхаҕа примерный дохода төһө буоларый бу сылга оччоҕуна ол онно налоговай тугун тугун таһаарар диye курдук. Оччоҕуна ити аты боростуойдук холор толкуйдаатахына бу 2 миллион хастан эрэ дохуота элбэх буоллаҕына патеҥҥа барбыта ордук. Холоро патен ити хүрбэ мөлүйүөн иһинин диэтибитти. Холобура ол иһин ханаан көрдөххө иһин биир урбаанньыт буолар ордук курдук. Билигин буллаҕына туох бу самозанятость диэни дьон холобура налог төлүүргэ, куттаммакка маннык отчуот ыыппакка хайыырга иһин биир бу дьону үөрэтээрилэр маннык самозанятость киирбитэ диэн буолар. Иһин биир сотору самозанятость эмиэ пока 2 тыһыынча сүрбэҕэ сылгалы хааллардылар. Онтон эмиэ ылыахтарын сөп холобура самозанятость суох буолуон сөп. Ол иһин холобура ону аргайдык хайаан эмиэ нук Он эти самозанятость то уопсайынан бу налог системете тесен хаҥа хоҕус тиҥин ону буллаан эти эн маҕан эппитин дити били налог ку кыччатарга ми били дьоннор көһөрөр үлэһиттэр көһөрүөхтэрин сөп да самозанятость Хоох булар тоҕо этэргин холобура билигин 2026 сылга элбэх самозанятостька проверка барыаҕа кинилэр үлэлэрин бэрэбиэркэлиэхтэрэ, тоҕо этэргин элбэх баҕайы компаниялар да урбаанньыттар үлэһиттэрин кинилэр трудовойунан ылбаккалар барыларын самозанятость оҥоро сылдьаллар сорохтор. Ол онно эмиэ бэрэбиэркэ бөҕө барыаҕа, ол иһин эмиэ онно бэлэмнээх буолуохха наада. Холобура, иһин биир сорох дьон эмиэ холобура самозанятыйдары кытта үлэлиир буоллахтарына көрүөхтэрин наада. Соҕотох клиент эмиэ буолумуохтарын наада самозанятостька. Онно эмиэ туспа тохтардаах диэбит курдук трудовой функцияны оҥорбокколор самозанятость биирдиилээн үлэ буллаҕа дии, ол иһин онно эмиэ сөптөөх договор түһэрсэн имнилиэхтэрин наада. Тэҥҥэ били должностной инструкция хаан да баттаһыахтаахтар самозанятыйдар тоҕо этэркин кинилэр бу компания үлэһиттэрэ буотах буллахтара дии. Кинилэр бэйэлэрин бэйэлэригэр ити аатыгар да баарын курдук дии. Бэйэлэрэ эрэ үлэлиэхтээхтэр, өссө дьону наймыласпакка, бэйэтэ оҥорон таһаарар төрпүт илиитинэн иин дии. Онтон оччоҕуна уопсайынан билигин урбаанньыт хайдах дьаһаныахтаай бу уларыйыылар иннилэригэр эн тугу сүбэлиэн этэй? Туох диэн хайыам этэ, иһин биир бэйэбит туох бэлэм буолуохха наада. Уларыйыылар киирдилэр, ол иһин бэйэлэрин бухгалтердарын кытта, юристарын кытта тэтимнээхтик үлэлэһиэхтэрин наада, барытын бэрэбиэркэлиэхтэрин наада, дохуоттарын суоттаан көрүөхтэрин наада. Эһиилги сылга таххабыт ту биһи холобура бу туохтартан да аха лимиттэртэн таххабаппыт ту диэн холобура ол өттүгэр оннук киирдэҕинэ холобура иһин биир ону көрүнэн хайаанын диэн курдук уже барыта киирэн турар. Билигин онно штрафтаммат, түбэһэн хаалбат гына да барытыгар бэлэмнээх буолуохха наада. Тэпиппи курдук мааҕын холобура бу киирэр диибит дьигинэн олох киирэн турар буоллаҕа дии. Тоҕо этэргин эһиилгин олук бу 25 сылынан ааҕыллар. Аха, барыта 25 сылынан ааҕыллар. Даҕаны туох даҕаны дии. Отен санааҕар онно бу ордук ханнык то эйгэҕэ бу ордук охсуулаах буолуо эбэтэр кимҥэ ордук табыгастаах буолуо дуу? Тун охсуулаах им биир барыларыгар охсуулаах буолар буллаҕа дии. Урбаанньыттарга даҕаны бу холобура боростуой биһи дьоҥҥо даҕаны тоҕо этэргин иһин биир кинилэр туохтарын билигин сыаналарын дөрдөтүөхтэрэ налог төлүүллэригэр ол иһин холобура иһин биир барыта барыбытыгар бу охсуулаах буолар. Онно ол иһин барытыгар иһин биир наһаа нукайаабакка бэлэмнэниэххэ наада диэбит курдук холобура. Бу табаар атылыыр, продукта тылыыр эн докторга холобура эмиэһин биир бэйэтэ тухтардаах диэби курдук. Ото ти мааҕын чэпчэтиилэр бааллар диэбит ону эмиэ өссө быһаарыахха дии. Бу холобура аны туох диэн баалар бу УСН диэн налоговая система бар дии. Ол онно буллаҕын икки араастаах буолар. Доход диэн онно доход минус расходы диэн дии. Ол онно, например, доход минус расходы ыллахха урут налоговай кодекска буллаҕына бу туох диэххэ бу перечень расходов туох этэ кыра этэ. Уже барыта киирэн турар этэ. Билигин ол перечни улаатыннаран эрэллэр, онно иные диэн киллэрдилэр. Ол аата холобура оннук билигин буллаҕына биһиги тун урбаанньыттарга элбэх возможность баар буолар. Холобура кинилэр бэйэлэрин налогтарын кыччаталларыгар бу расход киллэрэллэригэр. Холобура дострой диэн холобура эбии туох эрэ туттуу им баар буоллаҕына эмиэ онно эмиэ киллэриэхтэрин сөп диэбит курдук. Ороскуокка дии. Ороскуокка. Ол иһин холобура инник чэпчэтиилэр киирэннэр Тухтиха ону эмиэ туһаныахха наада бардын диэбит курдук. Ол иһин бу өйдөөн көрүөхтэрин наада хорохторго, хорох дьон урбаанньыттарга дохуот бассар. Дохуоттара наһаа үрдүк буотах буоллаҕына, расходтара суох буоллаҕына да, кинилэр дохуотунан эрэ налог төлүөхтэрин сөп. Онтон буллаҕына, билин бэйэлэрин дьыалаларыгар расходтара наһаа элбэх буоллаҕына, кинилэргэ дохуот минус расходы быдан бассар холобура. Ол өттүн эмиэ барытын өйдөөн хайаан хайыахха сөп диэбит курдук. Онно буллаҕына, били бастаан урбаанньыт буолар буоллаххына, аан бастакыда регистрацияланаргар налоговые каникулы диэн баар һэп. Ол ону буллаҕына аан бастакы бастаан арыллар буоллаххына, онно икки сыл иһигэр ону туһаныахха сөп холобура. Холорчу мен бу быйыл хаҥастахпына бу 25 26 сылга туһаныах. Аха. Ол налог төлөөбөппүн. Налог төлөөбөккүт аха. Олох төлөөбөккүт нулевой ставка диэн буолар. Налоговый каникулы диэн буолар. Онтон холобура билигин патеннаах буоллаххытына, например да, ол патеҥҥыт сумматын эмиэ кыччатыахха сөп налоговый каникулынан. Эбэтэр холобура урбаанньыттар билигин страховой взнос төлүүллэр дии. Ага, ити социальный фондаҕа. Аха, социальный фондаҕа. Ол, например, ол страховой взнос төлөммүтүн патеҥҥыт сумматыттан налог, налог сумматыттан көҕүрэтэн кыччыан сөп холобура. Патеҥҥыт суммата эмиэ холобура. Билигин ол иһин араас син биир тухтар эмиэ бааллар, тухтар диэххэ чэпчэтиилэр даҕаны, льготалар даҕаны, ону эмиэ көрүөххэ наада. Холобура, сорох дьон бэйэтин льготатын билбэккэ туһаммакка хаалар диэбит курдук. Оннук эбит. Мин ити икки сыл льгота диэни хата тиһаҥа иһиттиме. Каникул диэни дии. Токолох аан бастаан буолуп болохта. Холобура, урут эмиэ иполана хаччан бараҥы саппыт буоллаххытына, эйэхэ кыайан буолбаккын аан бастыбат диэбит курдук. Мен кадар инник уһун ыта каникул диэн истерин истер этим гынан баран кадар эти сыл аҥара иҥин диэн ханыыр этим. Икки сыл диэн хин ата хата уһун хоҕус эбитчи. Аха. Ото бу уопсайынан налогу оптимизациялыырга оннук туох эмит сүбэлэр бааллар дуо холобура чэ маны киэҥник тарҕаммыт иҥин. Киэҥник тарҕаммыт диэтэ онно уже туох хим биир туох диэххэ бэйэҕин хайысхаҕыттан көрүөххэ наада буолар хим биир онтон тутулуктаах буолар. Онно буол туохтар системалартан талыахха наада үчүгдүк патент дуу дохуот расходтаргыт элбэх буоллахтарына дохуот минус расход деген диэн холобура ол өттүгэр ону көрүөххэ наада. Хэп. Уйгулаана уонна биһиги ити иккис кэпсэтэр тиэмэбит бу Тус дааннайдар диэн. Дии билигин күннэтэ кэриэтэ биһиги тус дааннайы туһанабыт. Бэйэбит даҕаны, уонна холоро дьон даҕаны киэнин эмиэ диэбит да холоро куйаар ситимигэр киирэн көрөрбүт, игин барыта тиэ холоро дааннайдар буоллаҕа дии. Но уопсайынан бу тус дааннай диэн тугуй уонна киһи хайдах харыстыан сөбүй бу куйаар ситимигэр? Холобура буллаҕына бу урбаанньыттар бары дьону кытта алтыһар үлэлиир буоланнар бары иһин биир тус дааннайы хомуйаллар. Хэп ол аата буллаҕына киирэр манна фамилия, имя, отчество, да, номер, телефоммут номера, да, почтабыт аадырыһа им барыта киирэ сылдьар. Маны хомуйар буоллубут даҕаны биһи хайаан даҕаны Роскомнадзорга уведомление ыытыахтаахпыт. Бу биһиги маннык тус дааннайдары хомуйан саҕалаатыбыт диэн сөп. Оннук ыппатахпытына, холобура 300 тыһыынчаҕа дылы штрафтаныахха сөп. Урут холобура бу ыам ыйын 25 сылыгар дылы штрафтар, например, тус дааннайдаргар наһаа элбэх буотах этилэр, кыра этилэр сөп административный кода туһунан. Онтон билигин буллаҕына урут ол, например, оннук уведомление ыыппатах буоллахпытына, 5 тыһыынча буоллаҕына, билигин бу 300 тыһыынчаҕа дылы тиийэр компанияларга. Оччоҕуна бу ханнык баарар информацияны ылар тэрилтэ отчуттуктаах? Аха, хайаан даҕаны отчуттуктаах. Оннук отчуттаабатыгыт даҕаны Роскомнадзор бэрэбиэркэ ыыппыт буоллаҕына, эһигини штрафтыахтарын сөп. Ол иһин холобура урут даҕаны сразу муннук эмиэ штрафтаабаттар этэ сөп, предупреждение биэрэллэр этэ. Билигин оннук туохтара суох штрафтыыллар. Ол иһин онно эмиэ бэлэм буолуохха наада. Онно буллаҕына холобура эһиги данные хомуйбут буоллаххытына, клиеннаргыт, например, бу мин даннайбын соттор диэтэҕинэ, хайаан даҕаны киниэхэ эмиэ эппиэт ыытыахха наада 30 күн иһигэр. Эппиэт ыытан бараҥҥыт, холобура, бу дааннайдары мин хоттордум, миэхэ уже хоһтар диэн эмиэ нук бигэргэтиэххэ наада. Холобура, көҥүлэ суох хомуйар буоллахпытына, ол дааннайдары холобура, биһи элбэх баайа штраф көтүбэһиэх өттө тыһыынчаҕа штрафтыахтарын сөп. Ол, например, биһиги оннук дьонтон эмиэ ыйыталаһыахтаахпыт хайаан даҕаны. Эһи даанайдаргытын хомуйабын дуһуох ту көҥүллүүгүт ту диэн. Оннук көҥүл биэрдэхтэринэ эрэ биһи хомуйуохтаахпыт. Оннук көҥүлэ суох, оннук көҥүл курдук штраба үрдээн хаалла. Ол иһин холобура эһигини эмиэ проверка бөҕө ыытыахтарын сөп. Билигин онно реклама туох рекламные рассылки да элбэх паайа кэлэр дии холобура. Элбэх кэлэр. Элбэх кэлэр. Ол онно эмиэ туспа көҥүл ылыахха наада. Оннук көҥүлэ суох ылбыт бол оннук көҥүлэ суох холобура реклама дуу, туох эрэ биллэрии дуу, бэйэҕэ туххутун ыыттаххытына, кинилэргэ информацияны ыыттаххытына эһигини эмиэ штрафтыыллар оннук ол өттүгэр. Билигин барыта хайаан турар диэбит курдук үрдээн турар. Бу тус дааннайдары харыстаан, үчүгэйдик хранить гыныахха наада, хонтуруол үрдүк буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин билигин элбэх баҕайы бу мошенничество даҕаны үрдээтэ диэбит курдук холобура ол өттүгэр. Оччоҕуна ити холоро тугу эмэ атыылаһа иһин кэллэххинэ били туох диэни баттаталлар дии. Согласие на обработку персональных данных. Ол аата ити мин бэйэм көҥүлбүн биэрэбин да, мин бу даннайбын эһиги ылаҥгыт уна туттаҕыт диэн улаата буоллаҕа дии. Ол согласие холобура үксүгэр туох онно барыта хурулла сылдьар. Холобура хайаан даҕаны компанияҕа туох положение об обработке персональных данных диэн буолуох баар буолуохтаах. Ол онно буллаҕына цель обработки туохха анаан бу эһиги персональный даннайдаргытын хомуйабын диэн баар буолуохтаах. Төһө өр хомуйабын диэн холобура да. Аны буллаҕына маннык бессрочный диэн суох буолуохтаах. Ол оннук эмиэ сыыһа хайаан даҕаны определеннай кэмнээх буолуохтаах маннык хомуйарбытыгар персональный данные сөп. Онно буллаҕына способы обработки хайдах бу данныйдары хомуйабытый, хайдах хранить гынабытый диэн хаһан уничтожайдыыбытый, хайдах бу түгэнигэр эһи данныйдаргыт баалларый диэн холобура. Онно буллаҕына биһиги эмиэ запрос ытыахпытын сөп. Мин ханнык да аны буллаҕына хороҕор бу бааннарга эн хайыырбытыгар биһиги элбэх баҕа көрө өйдөөн баҕар кэммит көрбүтэ буолуо дуу маннык согласие биэрэрбэр кинилэр элбэх баайы баан дохторун хоруйаллар холобура туох маннык кинилэргэ эмиэ биэрэбин диэн аха ол аата буллаҕына кинилэр эһиги дааннайдаргытын атын дьоҥҥо биэрэхтэрин ровно итини ыйытаары олорбутум ити ааха холору мин бэйэм эрэ туттабын дуу бу атын бу бааннарга эмиэ көҥүл биэрэбин дуо диэн бат. Холобура, атын дьоҥҥо эбэтэр атын тэрилтэҕэ эһиги бэйэҕит клиеннаргыт дааннайдарын ыытар буоллаххытына, ол онно на передачу эмиэ туох согласие ылыахха наада хайаан даҕаны туспа диэбит курдук. Холобура, бу туох диэн баар буолар хэп урбаанньыттарга да кинилэр бу үлэһит көрдүүллэригэр да кинилэр эмиэ хайаан даҕаны оннук согласие ылыахтаахтар. Бу маннык мин эһиги персональнай дааннардаргытын бу үлэ үлэ көрдьүнэр бириэмэҕэ тиэрдэ холобура бэйэлэрэ эмиэ көрөр бириэмэҕэ тиэр биһиги эмиэ көрөбүт, хрании гынабыт диэн сөп. Бу дааннайдарын 30 күн хрании гыныахтаахтар. Онтон элбэх холобура кинилэргэ уже бириэмэ баар буллаҕа дии. Үлэһити ылабыт дуу, ылбаппыт дуу, ол холобура оннук быһаарыныллар даҕаны бу дааннайдарын эмиэ 30 күн иһигэр хайыахтаахтар, суох суох гыныахтаахтар. Отон дьиҥинэн инник ити Холоро сотторуохтаахтар диэн баар. Ол гынан баран ону ким бэрэбиэккэлиэҕэй баран эһи соттордугут дуу диэмин мин тиэмин ыйытыахтаахпын дуу, хайыахтаахпын дуу дии. Тоннох холобура бэйэбит эмиэ оннук туох булахпытый бэйэбит эмиэ бырааппытын көмүскэнэммит хайаан даҕаны оннук ыйыталаһыахха наада хоттордугут да хотторботугут дуу баар дуу суох дуу ханнык даанайдарбын хомуйа сылдьаҕытый диэн сөп ол иһин компаниялар урбаанньыттар эмиэ наһаа элбэх маннык тус даанайдар эмиэ хомуйар көҥүллэммэт, хомуйар наада суох холобура бэйэҕит үлэҕитигэр сыһыаннаах эрэ даанайдары хомуйуохха наада. Оччо бэйэм эрэ бараммын тиийэн туоһуластахпына миэхэ этэллэр. Онтон бэйэм ыйыта иликпинэ баар олохтоһотторбокко сылдьаллара буолуо дии. Оннук эмиэ хайыыллар. Онно эһиги запрос ыытаҕыт компанияҕа мин даанайдарым бааллар дуу суохтар дуу диэн холобура ол онно кинилэр эппиэттиэхтээхтэр. Маннык бааллар эбэтэр суохтар эбэтэр маннык суохтар бу биһиги бу акт оҥоһуллуу буолуохтаах биһи маннык даанайдары суох оҥордубут диэн оннук биэриэхтээхтэр хайаан даҕаны. Уну аха мин оны тип били дьонтон эмиэ истибитим холоро оннооҕор сыһыарыыга телефоҥҥа бар сыһыарыыга били заявка биэрэллэр хэп холоро миэхэ бу кредитте 100 тыһыынчата биэрин диэбит курдук ол кэнниттэн Холор оннук заявка ыыппыттарын кэнниттэн бу олох сотору буолаат даҕаны ысымыс бөҕөтө кэлэр дииллэр бile араас заайым тэрилтэлэриттэн холоро бу биһигиттэн хаччыта ыл диэн. Ол аата бу кини холоро сайаапка толороругар дааннайга дааннайбын ылаҕыт диэн ол аата сөбүлэҥин биэрэн кэбиспит буоллаҕа дии. Оннук биэрэн испит буоллаҕына. Холобура оннукка сөбүлэспэт буоллаҕына кини хайаан даҕаны бу бааҥҥа сурук ыытыан наада. Холобура мин даанайдарбын барытын хотторун диэн. Онно кинилэр эмиэ хайаан да хотторуп буолуохтаахтар. Ол иһин өйдөөн көрүөххэ наада буолар бу эһиги даанайдаргытын атын дьоҥҥо биэрэллэр дуу, биэрбэттэр дуу диэн холобура. Холобура ити илии баттыырбар передача били третьим лицам диэн буолар буолар холобура юридическайдык инник хоруйдахха дии. Мин итини итинник түгэни олох хастааны киһиттэн истибитим ити. Ол аата биһиги тон хайаапкабытын кинилэр эрэ көрбөттөр, атын дьоннор эмиэ Атын дьоннор эмиэ көрөллөр диэн. Онон эмиэ ким ханнык тэрилтэ диэбитий Роскомнадзор. Роскомнадзор диэн холобура. Бэрэбиэркэлиир аха. Ол иһин холобура бу урбаанньыттар даҕаны, дьон даҕаны бэйэлэрин бырааптарын көмүскээн холобура ник Роскомнадзорга обращение ыытыахтарын сөп холобура. Холобура дааннайдарбын бэрэбиэркэлээн. Бэрэбиэркэлээн көҥүлэ суох мин дааннайдарбын хомуйа сылдьаллар диэн холобура. Дьон хороҕор наһаа элбэх маннык рекламнай рассылкаҕа сөбүлэспэккэлэр элбэх паайкалар буоллаҕына дьон сууттаһаллар. Мин манныкка сөбүлэспэтэҕим. Онно оннукка эмиэ холобура компаниялары да штрафтыыллар. Ол сутка биэрбит да киһиэхэ эмиэ компенсация берэллэр холобура. Ото холобура тэрилтэ бу дьон дааннайын ылбакка эрэ мээнэ счет суруйар иҥин буоллаҕына ол эмиэ дааннайда ылар диэн буолар дуу ылбат диэн буолар. Счет суруйар диэн туохта Дааннай ылбат диэн буолар. Кини холобура бу киһи аатын, төлөпүөнүн, онно бу почтатын ылар буоллаҕына диэбиппит. Холобура бу персональные данные диэн тус бэйэн дааннайдарын барыта бу киһиэхэ сыһыаннаах дааннай үксүгэр барыта киирэ сылдьаллар. Манна холобура буллаҕына биометрический данные эмиэ хомуйаллар дии. Онно туспа эмиэ согласие ылыахтарын наада бааннар холобура ылаллар. Бу холобура ааппыт эрэ суолбут эрэ буолбакка дата рождения, место рождения, номер телефона, паспортные данные, ИНН, СНИЛС, холобура элбэх баай дааны киһиэхэ сыһыаннаах барыта киириэн сөп холобура диэбит курдук сөп. Урут буллаҕына бу хаартыска любой хаартыска бу персональный данные диэн буолар да билигин оннук буолбат. Ол хаартыскаларга эмиэ туспа туохтаахтар уже маннык туох киирдэ диэбит курдук требованиялаах буолуохтар. Паспортнай паспорга баар хаартыска эбэтэр өссө бу ГОСТар эмиэ бааллар ол онно эмиэ сөп түбэһиэхтээх диэн буолар. Дьон элбэх дааннай эбит. Аха. Ол иһин холобура элбэх баай дааннай эмиэ хомуйар ну сыыһа дьиһаныыбын. Бэйэбит сыалбытыгар бэйэбит өрөптөөх дааннайдары хомуйуохха наада диэн. Ол иһин холобура бу киһиэхэ сыһыаннаах дааннай буолла даҕаны киһин тус сыһыаныгар киириэн сөп холобура. Бу холобура бу биометрические данные, отпечатки пальцев, холобура ол эмиэ туспа туох буолар диэбит курдук. Онно эмиэ туспа туох ылыахха наада. Согласие диэбит курдук. Аны холобура биһиги үлэһиттэрдээх буоллахпытына да, ол үлэһиттэрбит бэйэлэрин ааттарын-суолларын атын тэрилтэ контрагеннарын кытта да холобура кинилэр кытта билсиһэр хайыыр ол холобура визитка им биэрэр буоллахтарына үлэһиттэрбиттэн эмиэ согласие на передачу эмиэ хайаан да ылыахтаахпыт. Онтуката холобура эмиэ сыыһа буолар оннук үлэ холобура тус даанайдары үлэ. Ону холобура биһиги бу Роскомнадзорга маннык уведомление ыыттыбыт даҕаны үлэ бүтэр диэн буотаха. Ол хайаан даҕаны положение об обработке баар буолуохтаах. Бу положениебыт буллаҕына интернет ситимигэр сайтка эмиэ үчүгэй көстөр сиргэ туруохтаах, либо тэрилтэ туһугар диэххэ уголокка диэх курдук киһи кэлэн спокойно доступтаах буолуохтаах ааҕарга. Онно согласие баар буолуохтаах, элбэх баҕайы тэрилтэ локальнай актардаах буолуохтаах. Холобура, тэрилтэҕэ, например, компания буоллаҕына, биир киһи бу персональнай даннайдары хомуйарын кини эппиэтинэстээх киһи баар буолуохтаах. Ол, ол туһунан эмиэ бирикээс баар буолуохтаах. Бу акта об уничтожении, журнал хранения персональных данных, онтун атын да элбэх маннык локальнай акт бөҕө оҥоһуллуохтаах. Барыта холобура бу мээнэ буотах диэби курдук. Эбитчи, оба эрэдээгэ элбэх эбитти. Ол иһин холобура ыттыбыт даҕаны бүттүбүт диэн буотах диэби. Үлэтэ элбэх. Үлэтэ элбэх. Аны буллаҕына холобура эһиги Роскомнадзорга уведомление ыттыгыт. Ону кытта тэбис тэҥҥэ туох бу положениеҕытта об обработке уонна холобура дьону кытта үллэһэр договордаргыт барыта тэҥ буолуохтаахтар. Сыаллара, туохтара диэби курдук. Онно уратылаах буоллаҕына Роскомнадзор эмиэ бэрэбиэркэ ыытыан сөп холобура. Тэҥнээтэҕинэ, эһи, например, бу уведомлениеҕытыгар мы данные храним да, бу данныйдары үс сыл хранить дии суруйдубут, онтон положениебытыгар биэс сыл диэн турар. Ол это уже сыыһа дьоннун бэйэ биһиги туохха ыытаһыччабыт диэбит курдук. Хамьялаабыт курдук буолан тахсыбыт дии. Ол иһин холобура барыта тэҥнэ тэҥҥэ барыта чөдүк оҥоһуллубут буолуохтаах Сөп. Уйгулаана махтанабын. Бүгүн кэлэҥҥин олус суолталаах тиэмэлэргэ биһи көрөөччүлэрбитигэр быһааран, сүбэлээн-амалаан биэрбиккэр үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, хассын эмиэ 12-15-кэ биһиги эйгэ биэрибит тахсыаҕа биир идэлээҕим Евгения Рьянова идэ уонна үөрэх туһунан кэпсиэҕэ. Ахсынньы 11 күнүгэр Тооку уонна Чысхаан улахан экраҥҥа тахсыаҕа ахсынньы 11 биирис күнүттэн дьиэ кэргэнинэн улахан экраҥҥа Тоокуну уонна Чысхааны көрөөрүн. Көрдөрөн туран сылайан эрэ. Эмискэ сылайан, Чысхаан оҕонньор ыалдьан хаалбыт. Хапча!